Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу сирӗнпе Мальвина Петрова. Пирӗн паянхи кӑларӑмӑн хӑни Александр Николаевич Вражкин, СВ Пресс издательствин тӗп редакторӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енре туризма аталантарассипе ӗҫлекен пуҫаруллӑ хастар. Сывлӑх сунатпӑр сире. Ырӑ кун пурне те. Александр Николаевич, нумаях пулмасть эсир ҫӗнӗ проект чӑна ҫавӑрса пурнӑҫа кӗртрӗр. Ун пирки пире каласа пама ыйтатпӑр та эпир сире. Тархасшӑн. Каласа хӑварас пулать, ку проект патне ҫитиччен эпир малтанах нумай ӗҫсем тунӑ ку енӗпеле. Вот туризм енӗпеле, калӑпӑр, ятарласа кӑларнӑ ҫакӑн пек ҫул туристсен ҫул ҫӳрев кӗнеки темелле. Вот Шупашкар, Шупашкарпала, ӑна тӗрӗссипе каласан эпир темиҫе хутчен те кӑлартӑмӑр ку, мӗн, тӑватӑ хутчен, пысӑк тиражнипе, вуншар пин тиражнипеле, пӗр тӗрлӗ, тепӗр тӗрлӗ те кӑлартӑмӑр. Ытти хуласемпе те, вот калӑпӑр, Ҫӗнӗ Шупашкар хула пысӑках мар пулсассӑн та ятарласа ҫакӑн пек ҫул ҫӳрев кӗнеке кӑларма май килчӗ пирӗн. Ытти районсемпе те эпир ӗҫлесе пынӑ ӗҫсем пур пирӗн. Апла пулсассӑн чипер сӑнӳкерчӗксемлӗ пӗчӗк кӑларӑмсенче эсир Чӑваш Республикипе паллаштаракан паллӑ вырӑнсене калӑпласа паратӑр. Вот тата та кӑтартса пӗтерес пулин те, вот здравницы Чуваши тунӑччӗ, вот санаторно-курортное лечение, отдых, туризм. Кунта вот пӗтӗмпех Чӑваш Енре ӑҫта канма, ӑҫта сывлӑха ҫирӗплетме тата мӗн курма пулать, ятарласа эпир ҫакӑн пек каталог кӑларнӑччӗ. Вот, кунта чылай пысӑк тиражсемпех, вот питӗ ӑнӑҫлӑ проект темелле вӗсем. Ну, калас пулсассӑн, кун пек вот пӗчӗк карттӑллӑ япала та кӑларнӑ эпир Шупашкарпала. Кунта вот ик-виҫӗ хутчен пичетлерӗмӗр эпир ӑна. Атӑл тепӗр енчи вырӑнсем, хитре вырӑнсем пирки хӑйне евӗрлӗ ҫакӑн пек каталог та кӑлартатчӗ. Ну, кӗскен калас пулсассӑн, ҫак проект патне эпир майӗпен-майӗпен пынӑ тес пулать. Пирӗн ҫавӑн чухлӗ кӑтартмалӑх Чӑваш Енре чӑнах та пур-и вара? Ой, Мальвина, пур кӑна мар, питӗ пур тес пулать. Мӗншӗн тесессӗн эпир ҫак проекта хатӗрлесе Кашни, ну, услови тӑрӑх та ҫапла, эпир ӑна культура министерстви заказӗпе хатӗрленӗ тес пулать, каласа хӑвармалла ӑна пирӗн. Услови тӑрӑх та пирӗн йӗрки тӑрӑх кашни района ҫитсе, кашни хулана, пӗлетпӗр ӗнтӗ 21 район пирӗн республикӑра, яллӑ район тата тӑхӑр хула. Кашни ҫӗре ҫитсе ӳкерчӗксем хатӗрлесе, ятарлӑ текст хатӗрлесе ӗнтӗ. Ну, кунта каласа хӑварас пулать, кунта пирӗн вӑл хӑй карттӑн Мӗнле каламалла, хӑйне евӗрлӗхӗ ҫавӑн пек. Унта пысӑккӑнах кӑтартма майӗсем те ҫукрах. Калап-ҫке, 21 район, тӑхӑр хула. Эпир ҫула май материалсем пухса пынӑ май каталог-альбом хатӗрлетпӗр. Кашни района икшер страница пулать, хуласене паллах ытларах. Вот вӑл тепӗр проект пулать ӗнтӗ. Ну, паян калас пулсассӑн карта пирки. Карта вӑл вот Апла пулсассӑн сире пӳлсе ыйтам-ха. Ют ҫӗршывран Пирӗн тӑрӑха пач пӗлмен ҫын килсессӗн ҫак каталога е карттӑна алла тытсассӑн ӑҫта кайса килмеллине, хӑйӗн сывлӑхне ҫирӗплетмеллине канмалли вырӑна тупса палӑртма пултарать. Тата та ҫавна та каласа хӑварасшӑн-ха, Альбина. Ман шутпала ют ҫӗршывран кӑна мар, вот шел пулин те, ӑна каламаллах пирӗн, республикӑра пурӑнакансем те хӑйсен районӗнчине пӗлме пултарӗҫ-ха, анчах та кӳршӗсене тухса ҫӳресе, ятарласа кайса вот пирӗн, ман шутпала, хальлӗхе аталанман вӑл. Вот калӑпӑр, Шупашкарта 500 000 халӑх пурӑнать пирӗн ҫапла-и? Но ытларахӗ эпир ялтан тухнӑ, ҫапла-и? Кашни канмалли кун ларатпӑр та машинӑсем ҫине, атте-анне патне яла вӗҫтеретпӗр. Ну, тӗрӗс ӗнтӗ, пулӑшмалла вӑл питӗ тӗрӗс. Анчах та ман шутпала, ҫак Шупашкар ҫывӑхӗнчех вот тепӗр-тепӗр чухне лар та, вот кунта Кӳкеҫре паллӑ вот музей Бичурин, вӑл тӗнчипе паллӑ. Халь кӑна Байкал тӑрӑхӗнчи Иркутскра пултӑмӑр. Вот халь ятарлӑ мӑнастырне кайса курта вырӑнне пулнӑ ҫӗрте Китай ҫыннисем пӗтӗмпех пӗлеҫҫӗ. Ӑна чӑннипех те вӑл тӗнче пӗлтерӗшлӗ ҫын темелле, чӑваш вӑл пирӗн. Ҫапла ҫавӑнтах пур Апашра вот Ҫӑлкуҫ. Ҫӑлкуҫ, святой ҫӑлкуҫ тепӗр ӗнтӗ. Ҫапла вӗт-ха вӑл питӗ хӑйне евӗрлӗ историлле япала. Тата унтах кайсассӑн Кӑшавӑш ялӗнче Шупашкар районӗнчех этноэкологи комплексӗ Ясна текенни. Унта вот федераллӑ мӗне программӑна кӗрсе вӗсем халь ҫул тунӑ унта вот 200 миллиона тӑраҫҫӗ пулас-ха. Ҫутӑсем кӗртнӗ, шыв. Унта кайма пулать, халь кӗме пулать. Унта пӗтӗмпех чӑвашлӑха ӗлӗкхине ӗнтӗ кӑтартмалли мӗнле пирӗн пурӑннӑ, мӗнле йӑла-йӗркесем пурӑннӑ, чи ырӑ йӑла-йӗркесем. Вот унта ҫитсе килме пулать. Унталла каяс пулсассӑн, калӑпӑр, Муркаш районӗ ҫывӑхрах чи ватӑ юман тетпӗр. Ҫапла-и? Халь ӗнтӗ вӑл 366 ҫулта. Ну, малтан эпир ӑна 488 тетӗмӗрччӗ-ха. Ну, Мускавран ик-виҫ ҫул каялла килсе специалистсем тепӗр хут тӗрӗсленӗ те халь ӗнтӗ официаллӑ ӑна ҫутҫанталӑк палӑкӗ. тесе 360 ҫулта калӑпӑр та. Ну, Сӗнтӗрвӑрри районӗнче калӑпӑр, космонавтика музейӗ пур. Епхам Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче Ҫӗрпӳре мӗн пур мухтанмалӑх? Ҫӗрпӳре халь кӑна янраса иртрӗ Тихвин ярмаркки эпир пултӑмӑр паллах унта вот ведь-ха сӑмах май каласан унта халӑх ведь игра и гармонь Заволокинсем виҫӗ кун ирттерчӗҫ программа йӗркелерӗҫ. Ҫапла ведь халӑх питӗ пухӑннӑ. Ҫавӑнтах хӗрарӑмсен монастырӗ питӗ авалхи, авалхи вӑл Тихвин ярмаркине калас пулсассӑн вӑл нихҫан та чарӑнман вӑл. Вӑл пек ярмаркисем те сайра вӗсем. Сиктермесӗр ирттернӗ кашни ҫул вӑл. Вот. Унта инҫереххине калас пулсассӑн вот Улатӑрне ҫитсе килес пулсассӑн вӑл унта чан ҫакнӑ вышка темелле, колокольня те вырӑсла вӑл ҫапла. Вот, ага, вот Свято-Троицкий монастырӗн. Вӑл Раҫҫейре Гиннес кӗнекине кӗме пултарнӑ. 81 метр ҫӳллӗш вӑл монолит колокольня тетпӗр ҫапла. Унта илес пулсан, ну, унта калас пулсассӑн ӗнтӗ темиҫе монастырь унта вот ҫыннисем унта Степан Ерзя тӗнчипе паллӑ скульптор унта вӑл ӗҫленӗ калӑпӑр, ун палӑкӗ те пур. Вот. Пӗтӗмӗшле илсессӗн каҫарта Александр Николаевич, ҫак карта вӑл пӗчӗк кӑна кӑларӑм. Ҫав пӗчӗк кӑларӑмра май ҫитнӗ таран пирӗн республикӑри мӗнпур паллӑ вырӑнсене эсир вырнаҫтарасшӑн пулнӑ. Тӗрӗсех Вырнаҫтарасшӑн пулнӑ, питӗ тӑрӑшнӑ. Ман шутпала май килте те пулнӑ теме пулать. Паллах ӗнтӗ Шупашкарпа Улатӑра илес пулсассӑн унта нумайрах вӗсем калӑпӑр Шупашкара илес пулсассӑн вӗт-ха миҫе музей, миҫе унта палӑк, ну тене Тӗп хула пулнӑран Тӗп хула пулнӑран ӗнтӗ, ну истори те чӑннипех те унта питӗ вот хӑй кӑна Чапаев музейӗ те палӑкӗ мӗне тӑрать калӑпӑр унта. Халь Алексей Крылов тӗнчипе паллӑ академик, академик карап тӑвакан маҫтӑр ун палӑкӗсене лартса та унта Николай ӑна илес пулсассӑн. Асӑнмалӑх чӑнах та пур. Паянхи проектпа ӗнтӗ вӗҫленмест сирӗн ӗҫ-пуҫ. Тата ӑҫта тупма пулать ҫак япаласене? Кӑна хальлӗхе ку 3000 тиражпа кӑларса, ку нумаях та мар темелле ӗнтӗ. Кӑна вот пӗр-ик эрне каялла Шупашкарта уҫӑлчӗ культура министерстви туризмпа ӗҫлекен пай пур-ха та вӗсем тӑрӑшнипеле информаципе туризм центрӗ Арбатра тетпӗр. Ҫапла-и? Унта кӗме пулать, ӑна, ӑна тӳлевсӗрех валеҫсе параҫҫӗ унта, унта илме пулать ӑна. Или вара эпир районсене, районсенче туризм енӗпе ӗҫлекен пайсем пур, вӗсем урлӑ тата камсем кунта хӑйсем пур, кунта калӑпӑр пирӗн вӗт-ха палӑксем кӑна мар, музейсем те пур кунта калӑпӑр. Вот паллӑрах вот кунта Волжье логово тепӗр ӗнтӗ вот Елчӗк тӑрӑхӗнчи ҫавӑн пек вырӑн пур. Мене этот Ӑҫта кайса ҫитсе килнӗ, эсир ҫавӑнта сапаласа хӑварӑр. паратпӑр вӗсене. Вот каларӑм ӗнтӗ, халь ҫак каталогне кӑларатпӑр та пулать. Вот вара вӑл унта нумайрах та пулать. Ӳкерчӗкӗсем нумайрах пулаҫ кунта. Кунта карттӑн хӑйӗн хӑйне евӗрлӗх ҫавӑн пек кунта пурне те кӗртсе пӗтерме те ҫук. Калӑпӑр, ахаль шкул ачи хӑйне валли, хӑйӗн тавракурӑмне анлӑлатас тесе, ҫакна тупас тесессӗн ун чи ансат меслет вӑл Шупашкарти Арбатра туянасси. Ҫапла-и? Туянасси тата на связи теекен порталта сайтра темелле унта вырнаҫтарнӑ вот ҫак карта электронлӑ версийӗ темелле. Ӑна пысӑклатма та пулать, пӗчӗклетме те темелле. Унта кӗме пулать, вот на связире пур. Сире итлесе тӑратӑп та, Александр Николаевич, чӑнах та, пирӗн республика вӑл лапамӗпе те пысӑках мар-ха, е? Унсӑр пуҫне ҫӗр айӗнчи пархатарсем те пирӗн сахалрах. Тепӗр майлӑ каласассӑн эпир ҫак пуянлӑхпа усӑ курса тата та ытларах тупӑш тума пултаратпӑр. Ҫапла ведь? Тӗнчере халь малтан та пулнӑ-ха вӑл хытӑ конкуренци пырать. Пур енӗпе те пырать халь. Вот. Ҫак туризма та пӗрре ҫын вот Египет терӗмӗр, да, хӑнӑхрӗ те. Ну, укҫи-тенки те ытла хаклах мар. Вот-ха питӗ нумай унта ҫӳрес вӗсен ҫӗршывне тупӑш кӳрет. Унта 50 проценчӗ ытларах та пуль ҫакна пула тӑранса пурӑнать ҫӗршывӗ. Вот. Калӑпӑр, кунта кӳршӗсене илес пулсассӑн та, вот кӳршӗсем Йошкар-Оласем хальтерех пулни хулине вӗсем туризмпа питӗ аталантарса ячӗҫ вӗсем. Кремльсем туса хучӗҫ унта. Леш Какшакӑ ҫыранӗсене пӗтӗмпех илемлетсе пирӗн патӑртан ҫулсем илсе кайса сӑмах май каласассӑн ӗнтӗ калӑпӑр та. Вот нумай турист теплоходсемпе те унта та кайса килме тесе тӑрӑшаҫ. Нумайӑшӗ каяс. Но Хусан пирки сӑмах та ҫук ӗнтӗ. Ҫапла вӗт-ха, ой, вӗсем мӗнле кунта чулхуласем кӑна вӗт-ха, Кремльсем пур унта, темсем. Пирӗн ҫавӑнпа та юлмалла кӑна мар, пирӗн питӗ тӑрӑшса ӗҫлемелле. Пирӗн кӑтартмалли пур пирӗн, пур пирӗн. Вот ҫавна пирӗн кӑтарта пӗлес пулать. Вот ҫавӑнпа та ытларах ҫакӑн пек япаласем маршрутпа кирлӗ вӗсем. Халӑх пата ҫитермелле. Вот халӑх патне те ҫитерме. Хамӑр та мӑнаҫланмалли вырӑнсем питӗ нумай пирӗн. Ҫыннисем пирӗн чаплӑ мухтавлӑ ҫынсем пур. Александр Николаевич, питӗ тӗрӗс-тӗкел ӗҫлесе пыратӑр. Сире пирӗн малашне те ӑнӑҫу сунас килет. Халӑх валли питӗ кирлӗ, пархатарлӑ ӗҫ тетпӗр. Ну, ҫулсем уҫӑ пулччӑр сирӗн. Ҫакӑнпа вара эпир хисеплӗ телекуравҫӑсем сывпуллашатпӑр, аса илтеретпӗр. Паян пирӗн тӗпелти хӑна Александр Николаевич Врашкин, СВ Пресс издательствин тӗп редакторӗ пулчӗ. Чипер юлӑр.